Om Swastiastu. Puniki titiang penyuluh basa Bali ring wewidangan Kecamatan Mengwi. Duaning mangkin kantun suasana lockdown, nenten prasida mamargi kija-kija. Puniki satmaka anggen pangentos, duaning titiang nenten prasida ngaturang penyuluhan ring wewidangan drué. Titiang pacang ngaturang utawi ngwacén silih sinunggil cakepan lontar sané genah penyimpanannyane puniki wantah ring Pusat Dokumentasi Kebudayaan Bali. Wantah puniki lontar sané pacang aturang titiang, sané pacang aturang wacén titiang, wantah Carcan Wong. Inggih, sané mangkin pacang kawitin titiang. Ong awignamastu. Iki carcaning wang. Inggih, dumugi nenten wénten kapialang napi, puniki wantah lontar sané mamurda carcaning wang. Yén artosang malih punika wantah jenis-jenis janané utawi manusia. Kawruhakena yan hana wong istri, awaknia putih-putih. Nah, puniki kapertama baosanga, niki puniki durus pratiaksayang yén wénten anak istri, anggannyane putih-putih. Kulitnia sada barak, masawang barak carmannyane utawi kulitnyane. Adegannia ganggas, susunnia ageng, ganggas, gedé, ganggas, punika anggannyane. Nurojannyane ageng. Ngaran Durga Ngerak. Nah, yén wénten kadi asapunika anggannyane niki kabaos Durga Ngerak, kabaos ring sajeroning sastrane. Tan wenang anggén rabi. Puniki nenten raris kapatutang kanggén rabi, napi mawinan? Nyerihang kakungnia. Nah, yén wénten pracihnane kadi asapunika, kabaos iriki pacang nyerihang sang lanang kalah. Kasor anake muani yén sapunika ceciren adegane anake istri. Nah, niki patut niki. Yén wantah kadi sapuniki lontare, patut pisan puniki kawacén sang sane pacang ngruruh anak istri, niki patut tureksain pisan. Utawi sang sane istri puniki durus tureksain taler anggane, menawi wénten mungguh iriki malih jebos jagi wacén titiang malih. Ngiring lanturang. Malih, yan hana wang istri. Nah, niki malih baosang nak istri, malih baosang niki. Awaknia alit. Nah, alit puniki awaknyane. Putih-putih terus. Nah, puniki makasami, puniki anggannyane becik kakantenang putih. Muncuk susunnia sada bang. Nah, ring tungtunging nurojannyane, muncuk susunnyane puniki sada masawang barak. Rambutnia sada kuning, masawang kuning, masawang gading puniki rambutnyane, anake istri. Ika ngaran Durga Sari. Nah, niki kabaosang Durga Sari. Napi puniki artosnyane? Tan surut manahnia ala drawaka. Nah, yén sapunika ceciren anggannyane, niki tan surut-surut pacang ngawi ala, ngawi drawaka ring kulawargan yén nika anggén rabi. Nah, sapunika mungguh ring jeroning sastra. Inggih durus lanturang mangkin. Malih yan hana wang istri, awaknia nyadmat, susunnia sada alit besik, rambutnia selem, Betekan batisnia sada alit. Ika ngaran istri Konci Kencana. Nah, yén wénten kadi asapunika, betekan batisnyané sada alit. Wénten perciri kadi wau. Niki kabaos Konci Kencana. Kencana punika artosnyané wantah mas. Napi niki kabaos konci mas? Nah, napi punika artosnyané durus? Konci Kancana ngaran. Ayu terus strika anging loba ring lakinnya. Nah, yén wénten anak istri kadi asapunika, becik punika, niki becik anggén rabi. Sakéwanten, yan raihang, saihang puniki ring rabinnyané sang sané lanang, loba yan anak istri sapunika. Nggih. Nah, niki becik pisan puniki menawi lontar puniki durus. Wacén puniki nglantur menawi niki becik mawali atur titiang menawi sang sané kantun anom. Puniki wénten pacang ngruruh anak istri niki wacén dumun carcan wong, ya. Menawi wénten taler sané sampun madué rabi sapunapi. Nah, durus cék raris rabin duéné manut ring sapuniki ring dija mungguh. Inggih lanturang titiang. Malih yan hana wang istri. Nah, niki mangkin malih wénten sang istri kabaos. Awaknia putih-putih, adegnia ganggas, susunnia becik. Nah, niki warninnyané sada putih. Awaknyané gedé ganggas, nurojannyané becik. Rambutnia selem. Nah, niki selem puniki rambutnyané. Tangannia panjang. Nah, niki wénten tangannyané panjang. Betekan batisnia sedeng becika. Sedeng becik pas puniki betekan batis, betekan cokornyané. Ika istri Bintang Dreman ngaran. Nika sané mawasta anak istri Bintang Dreman. Ika istri utama. Nah, niki kabaos istri utama. Wenang rabining sang ratu ngaran. Nah, bénjang yén dados pemimpin, yén dados ratu, ngrereh raris rabi, né sapunika kocap rereh becik punika anggén ngagem keratuané, kesatriané. Malih yan hana wang istri. Niki wénten lanturang titiang malih. Yan wénten menawi kocap kabaos anak istri. Awaknia sada alit putih-putih. Alit awaknyané, anggannyané sada putih. Adegnia sepatuta. Nah, awaknyané sapunapi sepatuta sedeng. Nah, jeriji tangannia rurus, jeriji tangannyané rurus. Alit miwah sada alit jeriji tangannyané. Rambutnia selem ika, rambutnyané selem. Ngaran istri Bintang Kerahinan. Niki kabaos anak istri ring carcannyané Bintang Kerahinan. Waluya bintang ri sedeng tengai. Nah, napi niki kabaos? Ayu istrika ngrawuhang raja brana. Nah, niki yan wénten anak istri kadi sapunika, kalap kanggén rabi, niki becik. Niki Sané kabaos bintang karahinan, becik punika pacang nekang puniki arta brana, kénten kocap. Malih yanana wang istri, mangkin baosang malih anaké istri. Awaknia putih-putih, sada ibag. Nah, putih awaknyané, ibag punika pangadegané. Susunnia ageng, ageng punika nuraja utawi susunnyané ageng. Rambutnia kidik, langah puniki, arang puniki rambutnyané tipis. Ika ngaran istri Jamus. Nah, niki sané kabaos istri Jamus. Ala, ala, sinah punika nénten becik. Palania. Nah, puniki pikenohnyané. Nah, mangkin malih lantur titiang ring cakepan kaping kalih. Alania, sapunapi alania sané kabaos istri Jamus punika ring percirinné kadi sapunika. Jantos dumun jagi wewehang titiang ring lepihan selanturnyané. Nah, niki sampun rauh malih ring lepihan selanturnyané wau kabaos anaké istri Jamus. Sané adegannyané kadi asapunika kabaos wau. Ibag. Sampun kénten, rambutnyané kidik, susunnyané ageng. Nah, niki ala ngaran istri Jangus, kadi sapunika wau. Doyan mamitra. Nah, niki, nika kabaos istri Jamus punika. Seneng puniki kabaos mamitra niki ala pisan. Yén dados raris tunas, sang sané risedek mangkin jagi ngrereh anaké istri sampun ngrerehné sapunika. Raris wénten sané matakén, yén menawi sampun madué rabi, pas di sedeng nika sané kadruénang, wau raris dicocokkan ring sajeroning carcan wong puniki punapiang antuk. Napi dados ngrereh malih asiki? Nika titiang nénten uning, durus wacén manten dumun malih. Malih yanana wang istri, awaknia gedé ganggas, rambutnia panjang tur samah. Nah, gedé ganggas, rambutnyané panjang, samah. Awaknia sada selem-selem, kulitnyané selem-selem punika kapikanten. Susunnia sada alitan, alit puniki nurajané, ika ngaran istri Taman Ayu. Nah, istri Taman Ayu puniki carcané kabaos. Yan ageng susunnia, yening nurajannyané utawi susunnia ageng, ika ngaran istri Paksi Ngeram. Paksi Ngeram nika kabaos palania, pikolihnyané doyan kial. Nah, niki doyan kial kabaos napi ya, utawi nika nggih. Durus redahang malih. Malih yanana wang istri, awaknia putih-putih. Adegnia ganggas, putih, adegnyané ganggas. Tangannia alitan, alitan, sada alitan puniki tangannyané. Jrijin tangannia rurus. Rambutnia selem. Munyinnia lampias. Ayu istri ka ngaran Udan Beras. Oh, niki Udan Beras. Sabeh baas. Rasannya becik. Nah, nika becik kabaos anak istri kadi sapunika. Nah, niki sujatinnyane akeh kantun cakepan niki ring Carcan Wong puniki, titiang taler dereng prasida muputang puniki ngwacen, menawi ring galah sane siosan pacang lanturang titiang. Menawi taler wenten, napi wastanyane naskah-naskah utawi lontar-lontar siosan sane patut punika kawacen anggen dasar niki wantah sesuluh kemanten. Inger-ingerang raris ring sajeroning angga. Wenten kadi atur titiang wau, nika nak wantah atur banggi, sampunang pisan punika anggen punika suksekaling ring sajeroning kayun. Duaning kadi ring baosang sastrane, daweg Ida Betara Gana nenung ibun Idane kabesbes kocap lontar tenunge. Menawi saking irika tenunge punika nenten prasida pas punika, nenten prasida tepet pisan punika ngeniang. Nah, nika anggen imba taler niki, yadian kadi asapunika wau, wau raris wacen titiang, atur titiang, wenten rabine kadi asapunika, wenten raris anggane kadi asapunika, ampura titiang. Boya ja pastika pacang kadi asapunika. Durus anggen inger-ingerang ring sajeroning kayun, sane pinih utama wantah pikayun sane suci ning nirmala. Yen sampun becik pikayunane, nika wantah sarana utama majanten becik raris kapikayunan utawi sane kapanggihin pungkuran wekas. Inggih sapunika atur titiang. Kirang langkungnyane benjang jagi atur titiang malih, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.